Дорогие зрители, благодарим вас за просмотр. Не забудьте поставить лайк, подписаться на наш канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео. Гьали гелейик бирдагъы бир гьадисге. باب فضل الغني الشاكر. Аллагьгъа шюкюр этеген байны сыйлылыгъы, ай, малны гьалал кюйде алгъан адам, гьалал ёлда харжлайгъан адам. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله, Аллагьны элчиси айтды, саллаллагьу алайгьи ва саллам: لا حسد إلا في اثنتين. Гюнлемек, гьали ондан алда эсгерген эди чи, бирев биревню оьтмек. Оьтмек не затдан бола? Шону оьтейим, шондан абур болайым деп гюнлемекден болуп да къала кёбюсю. Гьали мунда къарагъыз. Не затда ярай бирев биревню гюнлемеге? Эки затда тюгюл эсе гюнлемеге ярамас деди. رجل آتاه الله مالا فسلطه على هلكته في الحق. Къарайсан, бир гиши бар, Аллагь огъар байлыкъ берип тура, о да ону харжлай гьакъ затда, Аллагь учун герти затда. Герти затда нечик? Масала, эки адам эришген, арасында бир 50 000 манаты бар. Къырылып оьлюп бара, экиси де бир-бирине ябушма къалды шу затда. Сени, алгьамдулиллагь, Аллагь берген эркинлигинг де бар. Не болгъан арагъызда? Шу зат сагъа магь деп берип битдирип къойдунг, маслагьат этип. Шогъар бек уллу зувап болагъан зат эки бусурман адамны ярашдырмакъ учун. Бир-бир адамлар 15 000 манат саялы бирев-биревге сёйлемей. Бир мал саялы, бир тана саялы. Эркинлиги бар адам, муна маслагьат. Аллагьу Таала Къуранда ант этип айтгъан чы: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Гьакъ зат булан васият этип, сабурлукъ этгенлер тюгюл эсе. О биринчи адам. Шогъар къарап, шону гюнлеме ярай дей. Нечик гюнлемеге? Я, Аллагьу Таала магъа да шолай берсе, мен де шолай этер эдим, шолай зувап къазанар эдим деп, яхшы негет тутмакъны айта. Амма яхшы негетге гёре амалынг болма тарыкъ болгъан заманда. ورجل, бирдагъы гиши, آتاه الله حكمة, Аллагь оьзюне илму берген, гьакъыл берген. فهو يقضي بها ويعلمها. Шу Аллагь берген гьакъылы булан адамлагъа, ола уьюн ишлей тура буса, масала, я, муну шулай этме, шулай эт. Яда машин яман гьайдай буса, я, улан, шулай гьайдама. Масала, бир алдагъы гюнлерде бириси айта: учуп геле дей, гюлле йимик бир машин геле. О агъа, уллу гишилер токътатгъан, алдына чыгъып: «Я, къайда барасан бу гьалда?» «Уьйге бараман». «Шу кюйде уьйге бармайсан сен». «Я, къайда бараман?» «Уьйге бараман». «Бармайсан, шу кюйде сен къабурлагъа барасан», – деген. Шулай бир эс табып туруп, шу кюйде илму болмагъа башгъа шарт тюгюл, гьакъыллы адам бар да бу. Шу гьакъылынгны оьзюнгню къызгъанмай уьйретесен, шулай гёрген заманда гьайсыз болмай. Дагъы да илму, оьзю де шу илмусу булан гьукму эте халкъгъа, тюзюн англата, терсин англата, ويعلمها, уьйретме де уьйрете муна. Шоланы да ярай гюнлемеге деди. Ахыратгъа бакъгъан затларда гюнлемек яхшыдыр, шулай болмакъ учун. Гьа, бириси буса муну башгъа айта эди. Билмей. Бир затда да гюнлеме ярамай, ярай буса шу затларда яражакъ эди. Ярай буса шу затларда яражакъ эди. Шу затларда вот именно ярай гюнлемеге. Дагъы бир затда да гюнлемеге ярамай.